Ond ni'n dechrau yn y modd arferol ar brawd y Gwener yma yn y gegin, ac mae'n hyfryd ffordd yma i gael elwen nôl gyda ni. Mae nifer ohonoch chi, wylwyr cyson, wedi sylwi bod elwen ddim wedi bod â ni am rhai misoedd ar ôl cyfnod o drostrwydd elwen. Felly 2019 wedi bod yn un flwyddyn gas. Do, wedi gydiwedd, do. 6 mis, mae yna 6 mis ys wedi bod yma. So, dda neis iawn gyda dod yn ôl heddiw, wir. A fe ddechreuodd beth elwen gydag anaf Do, i'r garddwn. A fi ddisgyn y ddrwy, a dwi'n gwybod pyn o graig. Mae graig hegar gen ti. Gweld yng nghraiff fi fanna. Ie, dwi'n gwybod. I'r camera fan hyn, sydd wedi cael ei troio. Ie. A do, ddisgynnes i. Dwi'n gweld fan awan. A wedyn gorau cael sgriw, platia, bo math o bethau. A wedyn mae llawer iawn gwell. Mae wedi dod yn wych. Fel cogydfell, lle ddechmygu bod hwnnw ddim yn anaf, wel, na, a dwi'n llaw dde, felly popeth. Ond wrth lwc, chi'n gwybod, gysi gymorth gwych a ffisio a popeth fel e. Sori, hwnna ddod yn ôl reit dda. So hwnna di wedi Mehefin, dyn nhw'n gorffennaf wedyn, ges i cancer o fron. Ond eto, lwcus cael diagnosis cynnar iawn. A wedyn mae hynna gyd y catriniaeth, so mae wedi bod yn eitha diwedd flwyddyn. Ie, ond mynd i gael mammogram yn routine check, efe? Ie, dyna fo, a darganfod am ddian, a dyn catriniaeth, a wedyn radiotherapy. So ie, dwi'n falch dde, popeth yn iawn. A dyn ni wrth yn bodda, ro'ch di nôl fan hyn hefo ni. O, dwi'n falch o ddod. Ond nath e orffen ar dipyn o chafbwynt, as ges ti wobr a'n rhededd enfawr, fi ond i roi sylw ti ar hyn wrth gwrs. Do. Beth oedd y teitl unwaith eto, atgoffa ni? Do, Merched mewn cig ynde, winwnsyn meat, felly do, oedd hwnna yn wych eto, ac unwaith eto diolch i pawb. A wedi enwebu fi, a wedyn wedi fwtio i mi. Lloncada, ia, ac women in meat is fyrclu, o dy laen di rwan beth ti'n neud i ni heddiw. Yn dyn holl, a wel o'n i mawr, rhaid mi ddod yn ôl yn dweud a dechrau, efo cig oen neu Cig Eidion Cymreig. Bendant, i ni falch iawn fel dau sy'n hoff o'i cig fan hyn. Wel, Cig Eidion sydd gyda ni heddiw fan hyn, a brisged ydw wedi wneud, sydd dan reit rhad, really. Pa ran ydi o? Ydy, mae fel dan o'r bol, dan rhad, reit wydyn, reit tuff, a dyna pan bod eisiau goginio fo reit araf. Mewn hylu fel arfer. Fydden ni'n rhoi e mewn cawl fel arfer, brisged, sy'n i wrth y cigydd. Bydde yn hollol. Ond heddiw, dwi'n mynd i roi dy fewn, goginio fo yn y cwcer, cos dwi'n meddwl bod gen nifer fawr o bobl fel slow cooker yn does. Fi'n newydd brynu'n. Na ti. Neu lobscows dwi'n un yn gyson. Ynddo, neis. Ydy, mae wych yn dydy. A wedyn mae rhywbeth fel un yn gweithio'n gred. Chi'n gallu anghofio amdano fo drwy gydol y dydd, a wedyn dod adre nos i gael swper bendigedig. Gyda pawb yn fysi a pawb yn gweithio. Mae'n braf i gwybod bod rhywbeth yn barod ar ôl cyrraedd getre, ynddo fe? Ydy. A dwi'n credu bod y darn yma mynd i fod yn hen ddigon i te 6 o bobl, felly mae'n gweithio allan y dda iawn. Dwi'n dweud chydig bach o halen arno fo fel ydych chi'n gweld, a ydych chi'n gweld bod o'n ddarn neis coch yn dydy o gig. So fewn o fo, so nawn ni gael gwared o hwnna. Felly ti'n gorau selio fo hwnna o gwbl o flaen llaw? Sori. Ti'n gorau ffrio fo i selio o flaen llaw? Na, dwi ddim yn ffrio fo. Ond be da ni'n mynd i wneud rwan ydy rhyw gymysgfa neis sy'n dar i wineb o. A wedyn fel, da chi'n gweld y fan hyn, mae gennau nionod. 3 nionyn y fan hyn, dwi'n torri fyny, a wedyn dwi wedi wneud nhw'n eitha brown yn dod. Dwi'n wneud nhw feddal ac yn eitha brown. So, da ni am rei blas neis rwan i fewn i fan hyn. So, mae gennau garlleg. Mae yna ddipyn go lew o arlleg yn yr sites yma. Ond mae o'r yn neud o'n gyfeithog neis. So, o hein y fawr iawn. So, rhyw 4 clov o garlleg fel yna yn mynd i fewn. Fi'n edrych mlaen ar yn llythrenol, dwe brynes i cwcer araf, fi'n gwybod beth yw'n Os ti'n gwybod di'r ysgafn gyntaf sy'n ei O, bendant, ie. Ond wrth gwrs, os oes y wilwyr isio jyst wneud o'n popdi mewn desgil casserole na popdi aredig, neu mewn reibyn eto wych ar gyfer rhywbeth fel yna. Yr un yw'r Gwyddor ar broses, a wedyn, dod yn ôl at y cig, chi'n gwybod, darn rhad o gig, ond eto, chi'n gwybod, mae'n llawn maeth, dim gwerth o fraster yna fo, eto sydd yn dda iawn. Ddim bryd a pryd sy'n llenwi 6 o bobl? Wel, dwi'n credu 10 pence mwna di gostio, a wedyn dwi'n rhoi cynhwysion rhad iawn i fewn. So, spices rwan, a be dwi am reid i fewn ydy teim, oregano, paprica di ysmygu a pupur di. So, gan nhw gyd jyst mynd i fewn fel yna. So, pethau eto dwi'n meddwl sy'n gynna ni yn y cwpwr. So, jyst rhaid rhyw flas reit neis. So, pobl adeg yma flwyddyn di syffedu neu gwaith allai siopa do, sy'r pethau digon cyfleus. Sydd yn gynnes ac yn, dim gwybod, gysurus, dydi? Ydy. A be dwi wedi drio wneud, mi welwch chi be dwi wedi fewn yn munud hefo'r llysiau, trio mynd lleol ynde. Dych chi'n gwybod, mae yna gymaint yn Ionar, gymaint o sôn am wahanol bethau, ond dwi'n meddwl bod o'n holl bwysig trio meddwl lleol. Mae lleol, a hefyd,
a fewn ni'n tymhora pam dyn ni'n gallu ni'n tybio hefyd yn mynd yn bell. O, ydy'n hollol, tymo. A dwch chi'n mi ddeud am hyn gyntaf, cyn i mi sôn am yn llysiau. So mae gennau saws tomato, dwi wedi mynd am yr un sych ydi bach yn is mewn halen a siwgr, ond wedyn dwi wedi siwgr brown. Yeah. So, dwi wedi y siwgr yn ôl, ond mae'r siwgr brown na'n gyfeithogio ac ati liwo. A wedyn dwi'n mynd i reid rhyw llwy fwrdd, swn i ddeud, o beth fel yna, o piwrî. Piwrî tomato. A wedyn, da chi just yn troi hwn. A dwi'n gweld stoc, ti'n sy'n draw yn cwrs, stoc? Stoc eidion dwi wedi wneud, ond mae stoc llysiau'n berffaith iawn. OK, so dwi yn mynd i ychwanegu hwnnw. Ato fo. A wedyn, da ni'n mynd i roi hwn wedyn ar wineb y cig. So mae gennym ni hylif, sa chi isio, sa chi'n medru reid rhyw, chi'n gwybod mymryn bach o win coch, sa chi isio, ond dwi ddim wedi heddi. Na, mi fi sio nawr. Digon o win coch na stolig. Falle bod ein eidion o'r sych a bod nhw'n eisiau temptio. Cael ei temptio agor y fotel na, meddwl mae gwydr, mae glas bach wedi dod. Ie, mae hyn i gon gwir, dydy. Sa'n eidion o'r sych. Na, wel, ie. OK, so dyna ni, ceiad arno fo, a wedyn reid o ymlaen yn syth, a mae o ar y gwreis isel gyna i. Ie. A dyna beth dwi'n meddwl sy'n am bwysig i gofio, os ydych chi yn mynd i fod, ydych chi'n gwneud o cyn mynd i gwaith, mae'n bwysig bod on y syth. Mae yna rei bobl hefo un sy'n fel yn automatic yn ymlaen, ond fydd o'n gynnes, so mae'n bwysig bod chi'n reid o arnodd y syth. Cos mae'r cig ag ati mynd i fod yn dechrau cynhesu. Be, cyn bod y cig yma mewn? Na, cyn belled bod o on, cos dwi wedi rhoi pethau cynnes o dopi gamrwyd yn dod. So beth sa'ch chi'n neud wedyn ydy rhoi rhyw bwys o datws, i'w torri ar y top, a wedyn sa'ch chi'n rhoi moron. Hwn sy'n gret, efe, bod popeth yma mewn i un peth, i'r un disgyl. Dyna ni. Reit, OK. So mae gynna i, be nes i er mwyn wneud o'n haws i weini, dwi wedi codi'r cig allan, a wedyn yn y sosban yna, Mari, mae gynna i'r saws. Felly, jyst i atgofio, faint o hir fysa chdi'n ddelfrydol gadael hwnna i fewn yn popdyn? 6 i 8 awr. 6 i 8 awr, oce. Ia, 6 i 8 awr. So ddech mi ddanos. A dŵr dod i'n anad. Ond dwi'n iawn i feddwl, unwaith mae wedi coginio, ydy rhain yn troi'n off i hunain? Na. Dibynnu ar y beiriant, di. Ond dyn fi ddim beth yna. Na, dyn fi ddim chwaith. Ond dewch i ni godi chydig. Byddai'n dysgu dros yr wythnosau nesaf. Na fe, diolch o waith. Dy siop sgwrs dwi'n neud. A chili gyda llaw. O fi siw falle bod chi wedi gael nhw'n arregio nadolig. Pwy oer, eisiau ryseit, wel, hwn yn berffaith. A da chi'n gweld mor dyner mae hwn rwan yn edrych. Mae jyst disgyn y ddarnen, dydy. O! Dwi'n gwybod beth dwi'n syl. Bendigedig. Waw. So na i reid chydig bach o hwn. Elwen, mae'n neis i gael ti nôl. A'r cig da chi eisiau flasu wrach chi a wyau. Dwi'n reid y cig tra dwi'n gweud. Wel. Perfect. Dau fanna. A wedyn be dwi am Ti ddim di'n ngofio be ni lico? Codi hwn i'r gwylwyr gael gweld hefyd. O, diw. Ie, rwy'n fflan, ie. Ie, rhywbeth yla. O, diw. Wel, di fod i'n hegi. A da chi'n gweld hwn wedyn, mae popeth di coginio, di cyfoethogi, a mae gennych chi bryd parod. A meddwl bod hwnna wedi bod mewn mor hir nawr, ynddo fe? 6-8 awr. Brisged felly, ynddo fe? Brisged Eidion. Ia, a beth swn i'n neud i gwyneb o bresych. Ia. Lleol. Neisian. Cofiwch, ydych chi eisiau resait o gwbl, cysylltwch ni fe brownhounda@tinopolis.com. Gewch chi'r resait a'r camas i gwblhau. A fi'n gweld, mae'n anodd i fy nôl i drefen i feddwl am beth i gael i swper. Cyfnoddolig i chi'n rhywbeth o hap, o nawr mae eisiau meddwl am drefen. Ia, diolch yn. Pwtyn fach yn y slot nesaf? Ie, rhyw dorf datus a sinsir. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch.